Tapi tak sih tiba sana mungkin. Sorry hanya. Awalnya makan orang ini saya mau itu suri kami. Hello everyone, hai lam sogo ani channel o tabo angke phung ai siri phaijak bo jaga hingke Potisiri Shanti Bazar Potisiri o tamni bagai phai hingke o jaga o rabar bufang painani bagai rabar kainani omosi nai dibusu kotor mankha sung kotor je naitongmani obono mankha hingke tabo obo sung nogot talangnai gari bai nogot talangoi tini saimia tini bakar kaimano kaimia যদি সময় tongkhe kainai watui phaina nai tongo yang sini yang bahaino watui phaina nai tongo lama hasalma talangjaknai abo nok bai sini nok bai taibo kwchalma ma talangnai bagan bolongo si ma talangnai bolongo talangoi si kaijaknai hingke abono somoi de kaparong ya saimalia eno tini yagolog thik si khaisi ko tabuk thangosi sungke yagolog khlaijaknai saimalia bahai bangno tabo ke sara rok tuinai sung ko sokpaikha ani bagano hingke ani dara hingke ko yagol mankha finally yagol mangni mankha hingke tabo borokno rukari tonu sungke tai kisa pole kainani sengnai watu kisa phainani nai tongo guys fungo sara tumani rabo sara tumani tabo ke bagano phaija bolongo phaijakta kai tongo tabo sara kaikha motamuti kaikha yang rok ndro nukhanani uklog rogo kai tejabo Engko bro kai mani tabu kotal engko sab kai engke engko harpung nang pejak t-shirt dogo ang kai tongo nije kai tongo kai nokne boro tongo yagul tongo bro no he rukaru ta yang nai di rabar cara ba engke guys ani bagono no mankha thaipong komon engko foto ano pura original bufangni komon manmani kai thamanka yang teh kisah tong, apa kisah tok dengan mukra desa kisah sakata. Hingga narono punukano buma hai lama sisi santai sung rabar sarato imafai, engkau pura hasam. Kenai busu kau bahalap, wajah tu si kawina yang engkau kawina tapi engkau kisah wati fai kan engkau kisah slap kat kai slap tonggo kisah yakram khai rumani. Hingga nai di buma lama tu imafai. Engkau imtik lagi, apa pura halap, pura halap, ini halap ti bolong tisi, cara na tuh ima payo. Engkau tahu tunggu, iwa halap tuh kaisi ya, tahu kesalma main road kesalma ni sih, tuh ini orang kai payo. Yang kita kesam, ani rawan bufang kesam. Kini belai ke hardwork kai kang, fung ni simi. Fungs pastan sini thangka thangai naikha sara rok naikha sara nainai maisa kha phungni maisa je phaimani watu manjakha watu wasuka yang sini yang go engke haikisi phaika ngata ukte no thangjaya ko tini yang mukti roksi thamani kha siklaka hai mukti thangano lengmani engke tang maibo hika diboni bu konchala yako yagulo tongo brongni banda hotel ni mai packing kasarkha engke tui phai tongo engke mai tu kha engke salai sinai o bolong hokmani dosi duiakho 3-4 mas yongko taibo haino hai bolong khai thangka pura walung mangni bagai engke yang kheu ko tongo ebe khona 3 bosor khana kaimani ebo pura ses ha pura halamni jari pura kokhlai painai cara pura nostong bai thangka engke keseng ui thangka ta o jaga vacancy rona himan tak vacancy ribu tayangya karon halap oro kai butai bo haina hai cara maru yang nai abo ini tai kailia kese ngoi thangata bolong khai tang khabo ek bolong hok janai chong tini ke basically porishram musu kata norono phonma khamana ang rabar cara kaimani hinge tam khaina camera romnai kurin jare ang kaimani norono phunugui manliya sudu khudal simi rom take simi phunu kata Sehra ro sitra suka. Tabo ke sini mai sokpai kha yagulo maya khujak suka angbo maya khui suka angge salai sini tabo song mai. Picnic de sai tong. Mangso tonggo. No nai na sa. O kuino mangso budul manglo sa. Bekereng kurindo. Bekereng warna ya no mangso. Enggak yang tai masa sai tong. Dari. Ari yang
खोज खोलो मैंग dah mangsorok. abo no mangso butui da Mangso butui. oh Rumani. mangso butui yang mangso butui rukjak den tuma ba Rukja rukja. oh nge mangso pengjak Mangso pengjak. bekereng si kurui mang no juta bahan mang Bekeng kurui mangso mang. juta bahan mang Bahan mang. nai di sung bolong se busuk kotok kotok sa Hai thongman hi. thok mani bekereng kurui mang sorok si chau sung Kurui mangso mang. nurabu chana khe phaimanu sinara bekereng kurui mang sa chana ni musuk kya Jasara musuh neta saya. ei tam khe bolong ma phaini ta na Bolong ma panita. अब Kasanya. अब नगरको सामिया मांस बेकरें कुरी चाना इनके बोलंग मा फाइने सरी जोर अंतम साइतो नंखे पॉपकॉर्न वाह ताप से थीबा स न नंखे Sorry hanya. yang gullu bo sori famia ni bagai ngata saitong o rusi kuribo maisamia tam saitong ka popcorn saitong serik jorane sori famia aro nakhana banai mokollo nomino tinin hoite de sori famia Mia honi sih. nga par phen mayo mai rok samia Ya pro daitin thui beka. ini ta dokter yang kita buk dokter thanglayan tai cuma Bokrok samane sih tuh mama. bor sikuri mai sanane ibrok simiji kisami chasai tong